Karbi Anglong lo ke charle hin mesen atomon ke wanji aphan education EM Richard Tokbi KSA lapen hamphanga songang bong mai kang nipon. Borjan Constituency Mondol Committee pen EM Surjo Rongphar pen VDC Sunaram Singh Naraphan Karchu. MS Karbi Coalition pen block ni ang kangalong cherok tok amay kedodam. Kardom pini prime time abirta ang ton pen chethanam sinang. Langdam lo polote Karbi Anglong arlo ke ongdong LP school along than bang atum chedam depo rong arlo ke do ingdeng ner kep ke charli atuma phansi school a hemalong lo ke pathan dam la pusonsi ke thek dam long ke ong. La sojok long ri arlo non pu anta quality education abang ave pin lang pule Pudam seta hinone. Non hedjong education asai kam kilang ponji aphan arpu ke deng Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbia hin pen kamatha RDP ponsi. Longri arlo mesen lapen quality education ke wanji aphan bor ipon lo. La so pen ajok pini diphu rong so pialong ke do Hambi restaurant along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbia ke mangalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangsetame RD kipidun ateng pen KSA pen chenglok prek jam hamphanga songang bong chinggi jethan padopon. Bangso kachingwai pona mayalong jesemet Karbi Anglong arlo attogano anta loge charlia nathu anujok mate LP school ang deng pen akang tui ang deng anta ke pami senji aphansi kachingwai adi pipon. Kewangji pai chek lopen ke rong rup inglong alok ajok ke doa school along anta kahumri dampen ke pami senji ang thegaphan KSA lapen hamphang song atum aphan education EM Richard Tokbi hukum pipon lo. Isi ating tiarong i so si ating pati na ini ko nante ang kanan ko. Sedami lasot ating tiarong ating pati fan lam chorun nang ko. Di kainong chudena ko versi ako lata ko like community fan ko. Di magalima. Halason taksi itu non along tina school LP school alo. Parents, teachers, students, so tayo puisi pen klep of degi apa. Jate je anu tin tame responsible enang ko ini lada KSA pen chelo alam tun tame engineering kilo ni tun tame dan tun nongolo sa apel chela tun ko kama tha itu ini non kibansi dos terpia education reformation apa movement apa itu launch atau anu arong arong sami patulpa mate hemple ke ha mate tulpa ason da education apa kami ketulpa dia apa declare of the asi tunchilo ipon busi ni tulpini chila Bangso kachingwai long Karbi Anglong along ke charlia hin ko sonsi ke pami senji ma bangso puthakalong chedon sar lapen ladak racharia lam thepa bang vipin pen isi team pensi claim pon rapeji education bang ke pini pen non pen labang soisia a team dak bang ke dolo kadu we claim rapet po je education dak pini political issue we ba political alama masya we da labang ke education only one point agenda ko sonsi education ka pe meji ma ta so putha compromise longli puse chingwai si pin dak bang ke isia mai do pon lo se ke bang jilang por non ke bang ja chiklu pen bang ke along school pen danglok college pen danglok ni tum interaction la pen dak awareness programs tame ni tum la ke claim pon je phansi ka to we song be sami chingwai ra pe lo la pen education jong si mesen pute longri ka ching thora phan prapikji la si pini ke chengsi ka chingwai penta ang thek long lo la si Karbi Anglong arlo ke wangji apor ahut lo ke charlia hin ang thek mesen poposi ning thelo kadik kadok awe student organization to non social organization to independent body bonta education along ke itum chi compromise nang ne education alang ke nang la so politics party la so political party puchi purang ne education le jong si itum mesen protang te itum along ri kaching thurji fan krapik ji asi education lang itum chi compromise nang ne what happy pensi pinidak KSA ru frida dolo
lapen itum dak KSYC, KSU, DSU, RNSU, lapen kaprek engineers community do an itum dak chingrum mesi la choka chingwai pon itum dolo asi lapen si kechengwai lang kechengwai pentamen itum arizal bang long lo je ningkan hini man ningkan ke thomang bong Karbi Anglong arlo education environment bang chilar da prang po lapen itum osomartum government school kidun osomartum tame itum quality education kilong jang ring thetan lo Pinier ni Karbi Anglong Autonomous Council Education ai em ahin pen KSA lapen break jam hampang asong atuma phan pangrum rapet si Karbi Anglong arlo loge charlia na thu ke pa mesenji aphan kaching wai rablin mate rong ru bajok ke pa humri dam toy puke non richard tokbi education em ke manahut det lang pule jongdun deta hinoni Anparta lapusona sai ke claim ke damalong kai kita arjabdun thib lapen karbiarata cherap cheto dun pe jia phansi KSMI pu Thomson rong pi pen chuning repon ding kloi pen bangke Karbiang long ke education percentage de lang lobute papio la higher secondary pen HSLC result bangala papi jum pi ka posi pini la sokap ching thor jia phan pini education in charge EM pini ka dowe organization phan phalo Pini alang la so steps kian la hello ke thenaya kamlo pini la son ke ajak madu ayem tar mathathe sita pini Richard tok bia ke hai alang li la so sai ke deng bangke lage mi o khangjang lo pen CM tulram rong hangta la son ke matha ke do abang phua phan EM education in charge ke pek pon la hello ke thenaya kamlo mi o kamlo pini pen education kapaching thurjia sai bang en ponlo lage joy ke kam kali si Karbi Anglong solang dora do an sitame kaddo gawe sitame non amat ke chun deji pugali sita ajak dingklo pisitame lage chun po si kaddo gawe kacheto kacharab jia phansi nili hin pen chuning riponlo Karbi Anglong lai Pinyada por phai krisia por malom hidipi sericulture farm along Borjan Mandal Committee pen chepatir piponsi EM Surjo rong phar lapen VDC Sunaram Singh Naraphan karcho amai ke paman pon VDC chairman Barim Philip Teron ke chari pon amai long BJP claim bang atum do an chetong don si chingki je than setame paman pon bangso hot EM Surjo rong phar pen Mondal Committee lapen local committee aphan kachuro setame pajir pon bangso karcho amai long ke ongdung BJP ara da tumpen alang liphan karcho pona puthak rada phan kachuro pajir pon Borjan Mondal Committee pen si ke phapon lo niliphan EM arpunang pek la pen tu prangai Mondal presiden lo nonta presiden lang talang phanta VDC chairman ke pek tu man se karchu amei pusi tu phan pini dak ang phalo la si churu parlo Mondal la pen senglo local committee dan pot ame dak Borjan hawara ara tu phan tu pini wang panel tu phan karchu nutin ningarong KCP lalo Borjana hawararat kisung naya son kinang sot nai laki towar lapen lang hello la CMAC local area development fund pen kuti si atangka nang keledo la si kedo anta rada phan kum phokep ringwell rada phan pipon poposi EM rong phar pen ningje pon alam thidur pot han jongel tum Mondal atum pen ka chingmai sar pen si dak MAC local area development fund pu 1 crore tangka na palido hala bangso 1 crore tangka kinil tum ringwell si hudlap pu pusim nelo la si phoke baring tangka ke 1 crore du nang naglo to office tame daka ire thipik masi phoke bet ringi si tangke ke tangke phoke belo la si kunat ma kinang sot sot diman la long phoke brong phoke belo mang ring si palepo la bang tum already CM han pielo la si non cheklo seklo se putu hithi ruiniang bongke tendar klang pu hala bangso ringke la si Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Hidipia long nang kisuna hut kache chakte kang towara puthak lasi Hidipi towar krong thong kache togalong pen gotam basti la pen men diso arong atowar kaddo kawe kilometer krepli prabjin pen klempon po nilang apunang pegelo ta charge dengno lang tame la bangso si mesen thetan se chelang he mesen la bangso ki klem poni pan mangke delivery pon po la ke first priority non department ke deng department pan mangke Borjana hawar long mesen lapen thetan se kachelang hem ki kimponji aphansi nili sai kama hin pen abangki kecheng sia sai deng pon poputa therangke thengno lamthe pangdak pon tuar chu chief minister dak sofil ke bang hola election ki bang ke chak kang chak klemi pulo la si non kecheng si bangke 14 kilometer
dak HDP la ciri room panak no mentiso chala hepen pu mentiso ho HDP bojar bang mentiso ha kapilo po Gudang Bosti ke Pelabang 14 km la bangke already chimisar commitment pu solo aswatu ara bangke la prabjin pen la bangso mang nang klem pangcheng pu la bangke lalu la solo hakse kapre ako Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Live Pini MS Karbi Equation na hin pen patir pi ponsi nijang Karbiang Long pen Meghalaya State aduya hoya long kedo i tapat la pen langhem phia hawar arada tumaphan kachotun kachodang kejoy keji aphan kemisena long thu akejoy ke pen kasemar pi ponji aphan cherok tok amai padopon MS Karbi Equation Supervisor Livingston Bepen kachepatir pi pon bangso cherok tok amai ke padopon ahut a healthy women make a healthy household pu athepi en ponsi paya tumaphan kejoy kepen han an kituna kedang kemisen along thu aputhak MS Karbi Equation pen block ni ahawar arada phan than pon Bangso cherok tok amai long pen isi kemisen kachotun chodang along thu pen paya tumaphan kemisen ang thek paklang ponsi nijang Karbiang long alo long research kepalong ansitami Bangso long thu kepali thaiji aphan West Karbiang long a supervisor Livingston Bepen chisik chedang padopon de la pan ke theklong le de lan ve jo hong ni kai te hong thok lan ve theklong da de lan ve jo theng thegi da pu thegnang ni de la da ka mi ban da la da ta men de la da ko snai sum han an tun gulo te di da ka ni son da klok nang lang pa rom nang Bangso long thu apartment nang litum a hem theku balong agent atum rang pensi Bangso long thu akijoy pen nang semar pipon po Bangso long nang di tangka si kai si padam te pin pensi akijoy Bangso long thu long pon po Dongka mukam pen wiki be Karbing Long Live Kedamtang suri hinira kriser kep aningkan amahang nang ketek coronavirus somindara dang kache thang plup ajok somindara dang along pin nanganara datum pendang lok sarkar ke chari atum akasik sak dolo lapen bang sojok ke ongdong atum apiso aso akorte amumar do anta keche ote kang setame donang lo Lason si pining suri hinira ingkora hinia sengkana hutseta det piar lo purun plia phong nang ke tong thua jok pin nangan ke so phai nang bat bomsi thek ponlong Det piar lo ke damtang kontain ko rapliang bong kaddu kawi suring ko rai sira haroner kebra trokner kep COVID-19 ke so aphai long pontu lapen bang trok kep an bangso corona ke so pen ajok apran ke dam aphai long pontu Det piar dang along COVID-19 ke song theke pang dak pontu teng pen le langdam lo te kaddu kawi suring ko rai sira haroner kebra trokner kep an long pontu lo ke damtang jakhong ni phai ing ko rai simate themana ni pen abangke phani sira tokbor pho anbak nang bat chetlo laso penajok Union Health Ministry alakha tengpen le langdam lote det pia dangalong kaddu kawe kuti plira lak thongkebra ner kebra suri plikebra troxira trokebra pho aphai long pon thutanglo COVID-19 ke so ke long penajok kaddu kawe lak phora suring kora phora pharo sirkebra thongke batum apran damnang lo lapen puthot akimi bang troke batum apran dam thutang lo pusi birta pachetak pontu nonamat birta ke pang dak pona tengke ke so phai ke ong top 5 mate ingdeng phokele state angbong laki kerala long bangsuri hinira pharo trokra trokebra hini lapen thu West Bengal long bangsuri hinira pharo plira trokne kebra trok Maharashtra long bangsuri hinira pharo hinira trokne kebra sirkep Tamil Nadu along bangsuri hinira sirkep kebra ke thom lapen Karnataka along bangsuri isira pharo phora phokebra hini an ke so phai ke long ang thek long pon thutang lo National Desk Report Karbing Long Live Tang te pini prime time abierta ke lapuansi kang toniklo